Hola, soy Daniela, la ayudante de Ignasi Pont. En este video podréis ver cómo quedó el Chatenet CH 46 de Ignasi Pont tras tener el accidente y todo el progreso de reparación, y cómo quedó reparado el Chatenet de Ignasi Pont deseáis. Podéis comentar en comentarios cómo creéis quedó reparado el Chatenet CH 46 de Ignasi Pont.